Леонид Романович Кызласовтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музей республика чуртағҷыларын паза аалҷыларны уғаа чапсых фильмнең танызып аларға хығырча. Адалча ол «Чааның пір кӱні». Пу кӧзідіг федеральный проекттің ӧӧн чардығы полча. Чарыдылча ол Курсктағы тӧгеде ирткен чаалазығда чиңіс тудылғаннаң 75 чыл толчатханына. Аны чуртасха кирген Москвадағы Чиңіс музейі 2017 чылдох. Ағаа хозылған хазнаның паза 150 музейі. Хакасиядағылар чӧрімні 14 августтаң пастадылар. Фильмде Совет Союзының аймах пулуңнарында 13 июньда 1942 чылда полған киректер кӧзіділче. Ол тусха Илбек Ада чаа пасталғаннаң 356 кӱн ирт парған. Фронттағы паза тылдағы пір кӱннің чуртазын 160 оператор суур салған. Пірге чыып пирген режиссёр Михаил Слуцкий. Фильм прайзына азылған нимес. Аннаңар пістің Хакасияда ол ӱс кӱнге ле, ӱс кӱн кӧзіділер. Так, пӱӱн, анаң 17, 24, по-моему, числоларда кӧзіділер. Пу проект тоозылча 27 августта. Тоозылған соонаң ол фильм, пістің мында дисктер прай пар, я. Олар прай чох иділер. И прай Москвазар хатап ызылар. То есть анда ла полар, Москвада ла. «Чааның пір кӱні» фильмнің пастағы кӧзідиинде тың кӧп кізі полбаан, кӧп сабаза тынағдағы кізілер кил парған. Оларның иң чағын кізілері, улуғлары хан тӧгілісті, аар чааҷыларын пос хараанаң кӧрген. Нина Чеченина пу чӧрімнеңер ис салып аралазарға чаратхан. Пабазы чаадаң айланмаан. Курскта чаалазығда чат халған чағын кізізі санапча ууҷа. Но минің абам чаада халған. А мин кізіде ӧскем. Но хоть документальный даа кино полза, кӧріп аларға сағынчам. Хайди олар піркілеглееннер чаа тузынзар, чааға парарға. Пу чӧрімде полған ла тикке аралазар оңдайлығ. Иди «Чааның пір кӱні» фильмні республиканың музей культура кінінде 17 августта 14 часта, 24 августта 11 часта пазох кӧзідерлер.